Proprio. Dai, scava ben, Renata. Eh, scava ben, è fadiga però, eh. Oh, ma par forsa, te si piena de ciavarie, cava via sta roba. Silvana, no te m'è gnanca dato el tempo de spoiarme, subito co a paia in man. Vai, avanti, dai. Scolta, ma ti no te fa gnente invese? Come no fae gnente? Chi go drio tegner l'ombrea? Mi penso che me diverte, varda che lo faso par ti, sa? Se no te piega. Quando che te ga fato i cavei? Stamatina. Varda là, te te a trovi soto i pie se mi no te tegno l'ombrea. Sì, ma ora se pol aver fato un altro giorno, proprio ancuo che piove. Ma scolta, ti te me ga dito a l'agraria, tuti chei fioreti che sta ben nel to giardin, li go tolti, te go incontentà, adeso bisogna anca piantarli o faso tuto mi? Eh? No, par carità, faso dai, avanti. Po stare a l'aria aperta fa ben, fa ben. Buongiorno, buongiorno, cara Franca, ciao, bea. Ciao, sio drio far giardinagio? Ma certo, el campano l'è de lilà, me ga fato comprar, mi ghe go comprà, eh. Bisogna piantarle. Ara, stemo qua a l'aria aperta. Ah. Fa ben, sa, te osigena el cervelo, l'aria aperta. Brava, brava, varda star fora ti, sa, bea. Tuto ancuo, no sta mai andar dentro. Sì, sì, me piaxe anca star fora. Brava, brava. Varda che gentile che ti si, Silvana, a tegnere a ombrea. Sì, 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 l'è un gesto belo, carino, ma no la apresa mia, eh. Ciò. Morio, vergine, che ga un caratere. Ciò, varda che roba. Varda, vien qua, fame piaser. Dime. Fa anca ti un bel gesto. Ciapa sta ombreeta, ciapa sta borseta, ciapa el spolverin e me racomando, busi fati ben. E ti dove vatu? Vago dentro parché son drio ciaparme na incrudia co sta umidità. E busi bei, fati ben, regolari, regolari, busi, regolari. E ben.